Jest pewna rzecz, która, jestem przekonany, spędzała ostatnio wam sen z powiek. Zastanawialiście się pewnie nieraz, co takiego wspólnego ma słoneczna Italia i Górny Śląsk. Oprócz tego oczywiście, że są to dwa piękne, wyjątkowo piękne miejsca na mapie Europy, jest jedna taka rzecz, która spaja te dwa miejsca. A mianowicie konkretnie rozchodzi się tu o jedno zdań. Na pewno większość z was, nawet jeżeli nie pochodzicie z Górnego Śląska, słyszała o osławionej zupie górnośląskiej wodzionce, o której przecież nawet powstała słynna na całą Polskę piosenka. Jest to tradycyjna górnośląska zupa, która powstała, że tak powiem, pod wpływem dwóch faktów. Zapotrzebowania na tani, sycący i smaczny posiłek dla ciężko pracującego ludu i z drugiej strony silnie zakorzenionej w śląskiej kulturze i mentalności tak zwanej szporobliwości po śląsku, czyli oszczędności, która oczywiście nie pozwalała na to, aby jakiekolwiek jedzenie mogło się zmarnować. Szczególnie coś tak wyjątkowego jak chleb, który szczególnie przed wiekami miał wielką wartość, a przecież mamy go nawet w naszej modlitwie Ojcze Nasz. I tak oto zrodziła się wodzionka, czy inaczej brodzupa, czyli bardzo prosta zupa, tak zwana bieda zupa, bo nie jest to jakieś danie szczególnie ani bogate, ani wykwintne, ale bardzo pożywne, bardzo proste i bardzo smaczne. Zupa składająca się z kawałków suchego chleba, gorącej wody, czosnku, pieprzu, soli i tłuszczu. Oczywiście to jest ta taka wersja pierwotna, można też zamiast wody zastosować bulion, można sobie doprawić jakąś przyprawą czy magii, można do tego wtopić skwarki, można też wodzionkę podawać z tak zwanymi bratkartoflami, czyli kartoflami pieczonymi. Jest pewne danie, którego historia jest, że tak powiem, analogiczna do naszej śląskiej wodzionki. Jestem pewien, że niektórzy z was, specjaliści od kuchni, a szczególnie kuchni włoskiej, już mogą się spodziewać, o co mi chodzi. Oczywiście chodzi mi tutaj o carbonarę. Pełna nazwa tego dania brzmi pasta alla carbonara. Jest to oczywiście potrawa, która składa się z makaronu spaghetti oraz sosu na bazie jajek, czarnego pieprzu, startego żółtego sera i ze skwarzonego podgardla. Podawana oczywiście obecnie w różnych wersjach ze śmietaną, z innymi dodatkami, ale ta oryginalna, podstawowa wersja wygląda właśnie tak. I ci sprytniejsi z was o delikatnie bardziej lingwistycznym słuchu mogą już wychwycić w tej nazwie carbonara gdzieś tam to carbon, czyli węgiel. I jaka analogicznie do wodzionki jest historia spaghetti alla carbonara? Tych teoretycznych etymologii i historii jest oczywiście dużo, ale jedna z tych teorii jest właśnie taka, że to włoscy górnicy lub spalacze węgla, których wtedy przed wiekami zwano carbonari, ją stworzyli. I dawno, dawno temu, przed wiekami, z takiego regionu, który znajduje się mniej więcej w środkowych Włoszech, nazywa się Umbria. Został on przez górników właśnie przyprowadzony, przywieziony do Latium i z tego rozpropagował się na całe Włochy, a następnie na całą Europę, no i w efekcie dzisiaj tą potrawę zna cały świat. I to właśnie najprawdopodobniej włoscy górnicy, którzy również szukali czegoś, co można było przyrządzić szybko, tanio, z tego co mieli pod ręką, za sprawą makaronu, który jak wiadomo jest włoskim dobrem narodowym, jajek, odrobiny mięsa i żółtego sera, stworzyli makaron, czyli pasta alla carbonara. Czyli jak widzicie, oba te dania, jak zresztą wiele dań w różnych kuchniach europejskich, tak samo jak na przykład pizza, to nie są to dania, pochodzenie tych dań to nie jest jakiś dwór szlachecki, jakieś wystawne uczty arystokracji, tylko po prostu raczej niziny, ciężko pracujący ludzie i powstały one po prostu z potrzeby szybkiego, taniego i sycącego posiłku. W takich właśnie okoliczności zrodziła się górnośląska wodzionka, w taki sposób też powstało właśnie spaghetti alla carbonara, dlatego też Francuzi jedzą ślimaki, stąd też wzięła się pizza. Także widzicie, jest taka ciekawostka, która łączy, wydawałoby się, odległe Włochy z naszym kochanym Górnym Śląskiem. Jakoś tak wyszło w toku historii, że spaghetti alla carbonara jest potrawą znaną w całej Europie i na całym świecie. Wodzionka, no w zasadzie raczej głównie na Śląsku. Co poszło nie tak? Wydaje mi się, że chyba za mało Górnoślązaków emigrowało do Stanów Zjednoczonych. Chociaż przy okazji warto zauważyć, że to właśnie nasi Górnoślązacy założyli pierwszą polską osadę w Stanach Zjednoczonych, czyli Panna Maria.
Mam nadzieję, ciekawostka Wam się podobała. Może teraz, kiedy skończy się koronawirus, będziecie mieli okazję odwiedzić słoneczną Italię i wejdziecie w dialog z jakimś rodowitym Włochem. Będziecie mogli mu sprzedać ciekawostkę, że u siebie też macie takie danie popularne, które powstało w bardzo podobnych warunkach, jak właśnie ich spaghetti alla carbonara. Dzięki piękne za uwagę, kłaniam się, mam jeszcze kilka pomysłów na takie ciekawostkowe materiały. Jeżeli Wam się podobało, to nie zapomnijcie też o jakiejś ocenie i komentarzu, a ja Wam dziękuję. Z tej strony to był Niklaus Pieron, synek z Bytomia. Czymcie się, Pyrsk. My są Elby z Górnego Śląska, co z wiatrem łażemy.